Na póndá ebele á súmwɛ́nɔ̄ ó bonanjɔ. Ŋgando ndá kasi mɔ́. Póndá í ná ŋgando á seŋgínɔ̄ na ɓá dipi mɔ́, ɓá pimbí mɔ́ ó moyo mwá bonanjɔ na bonaku. Donc ŋgando ndá lôm garde royal nyáō mbidi máō ó nɔŋgɔ mɔ́. Na mɔ́ á kusíá mɔ́ bojá ó wúma e ná droit ndé timbínɔ̄ wɛ́ŋgɛ̄. Donc ebele a ɓondí ɓoló na ŋgando mɔ́ ndé á tá commandé garde royal nyáō. Ebele a wêy pɛ́ ndé ówó. Par contre, múna áō nyá mutúdu á yɛ́nɔ̄ na múnja áō nyá ɓosó donc jínja á kwánɛ́ á ɓona. Donc múna áō ɓána jínjɛ́ ɓá yɛ́nɔ̄ nyá mutúdu ɓá tá ɓélɛ́ ná makakɛ. A tá ɓɛ́nɛ́ ŋgínya jǐta kaná ɛ́ tɛ́ ebele mɔ́ mɛ́ pátánɔ́ ŋgínya. Níka e timbí ɓola a tá ɓɛ́ a pɔŋgí tɛ́ business yáō na ɓakálá e mapúláná mukálá tɔ mɔɔ́ a ɓoótɛ́ wá date ó epɔtɛ́ nyá di date ó eɓootɛ́ mɔ́ mbolo. A di panda nika i tá so elingisɛ bakala, bakala ba tá se plaindre ombóa nganda kwa. Nganda kwa pe ata so nika na bakala ba se plaindre aloma nde mbidi mao o adamia makake. Nde punda te ata no aloma ba adamia makake. Makake ata adi pa isonja yese. Donc ata bena adi pite banika ba isonja ya ba timbande bebango onyolo. Na te mo nganda kwa atimba ba ese na momena nde muladi mwa neveu nya ome ende nginyaka mbanga joy botia ni ponda nde ba botie no bele makake na mbanga njo nya diala odisa tande mbanga njo. Donc bebe mabese be timbi sobola tata mbi kwadi be wuno entre bana ba ebele na bana ba nganda kwa. O mulemle mwa ponda ebele ata abotia miano owase. Nyana wuma bonibele bisole no wenge batande babele mona plateau ndonken. Ndonken don basa na bakoko nde bata ote. Or basa na bakoko so basa bina batate moto nuta na bele nika na bele so mona jani ato so patriarche nya mtudu bata bele mona belongi ngo patriarche nya basa o bakoko pe moto nuta nyanya ote jani ala bakoko bakoko bina bata o dedo oni ponda atande bakoko bayambe yambe bende bakoko bina be umungo wenge basa pe bina bata udedo oni ponda kanete na kwano otande ba bene basa ba lok besu bata jita basa ba ndonhem na ndombe bina bata o bonantone ndo ndonhem ye na bata o umabiole no bone bokolo na lok besu pe bata o bonangando na bonajinje nikande batano jani alabu moto nuta ba o mlopo to so patriarche bata babele mona belongi ngoko moto pe nuta o mlopo mwa bakoko ka jania bala yambe bata ni babele monyi moto nuta jani ala bakoko bata bele monyi nkana mkokwa mbunga grande sœur ya mkokwa mbunga so jani ala bakoko grande sœur ao bata no babele na muta mbunga monde ibeka muti muna muti yangie abai no to ibeka muti bana mkokwa bana muta mbunga nde batimbi ye bana na monga na balalu mutudu nyebeki songo nyebeki na bwanja nyebeki donc bayende bana balalu mutudu nyebeki songo ibeki na bwanja una bwanja ubino une bon bref nikande ba bakoko bakasino bona mti nyana ibeke mti ibeka mti asumwe wakwano upoja na bayoba donc baba poy avant du sobonibile ni ponda sobonibile bata no o bonaku bikwadi bewu uwu kanete ubino nyango nde ebilaka ye ata abotia miano. Nyana ata nde arɛnti myɔlɔ ma nyunga ma elongi ngom jani ala basaa bina bata undonke donc wuma boni bile bino wenge donc atande bana mo batande makom ata pende arɛnti myɔlɔ ma o monda tano apongo nyunga na kuseso na mbolo nyana myɔlɔ ma o atano bene ke ibu na duma une babu mese na ba na bine bima ba obese donc atande arɛnti bima umbwa likomla o elongi ngom nutak patriarche le plus ancien nya basa ba lobe su ndon em na ndombe donc umbwa onde atano arɛnti myɔlɔ ombusa nika pe ata akwala na mo na nuna tindi mo donc bana belongi ngomba ata ba ata abotya bwa moso alambo na atindi mo mianga dunyana uma bone bile beno bato beta te njita baba sa na baba koko do epulu ita donc moso bilongi ngomba ata abotya tindia mo ebile epulu nyana ebile ata apula jasu mwe na nganda kwa wone ayeta pe pula be owasa betate di banganda kwa ata so abotya ni procédure na belongi ngom na mwalangu aso bana bao baba tudu nika nika na bana baba tudu bese ba bitu bao bese na bayasilangu ya bana banganda kwa nde bameja sumwe owo bunya bo tobune nika sonde mambo matumbi no ombe wa nyolo so ebela ta abotya janda mnyangadu to na nika eta no abole mbe wa nyolo ipo awo awe no ponda yena awe no oyene pasi elongi ngompe ata di alonge o bekwadi be wuno so entre diki na kalangando diki atande muna eyume bele ya mutu yena kalangando apu no violé na moso makake makake bele bana mdudu bele badipa bana nganda kwa na te bapula bwa ba na nika nika sonde elingise nganda kwa alangwe no bana bo okay sango anywa awo do ebelaka ye awo punda ata no lunge bembi wengi bita mbape na nala nde mbu minondia donc na titina nde miana bini pata mambo etumbi obosu bwa qui est suba ça veut dire que na na tite biope lo mende bi wengi be mende kuma wa obosu nika onya nika ebule bele so nyina batise no ka jania obosu bwa grand frère au makake donc ebule bele akwasa nde ebule bele na ebule anonge bona bao bale o akwa no ombwa bunya mayabe ebilaka ye nyama yabe bon ebule monde ebule anongi no bona bao apo no embe no odedo oposoma moya osango onyadiba nanika aje no bon sango ya ba a convaincre no mo atindi no ja na bona bao na sango ya ba lango no mona asala wa kwa no nya be kwa be wusu be wo nanika na mbume se bila atum se no buku otimba tatan wenge ati no pe bio bana ba mende wasabwa bio onyanika egba oja owana nyanga dume na bobo atindi mo sonde mo muna mkokwa munga to mbima mkoko yana mkoko mbunga nuta jana la bakoko awedi muna oso mbime mbima mkoko nde asangomo mbima mkoko sonda ye ngomkinda ngomkinda nuta munja busunya ebule bile nyana ebule bile ata bene pito aba ngona bakoko na ngona bo ninya bakoko ne bata bena ngomkinda lonse ba pe bata bena bwa mandonge do ngomkinda sonda tamuna mbima mkoko ntimbi beja na la yambe monde bima mkoko akasi noso ebulebele kaneni te ba pe bakoko bakasi no pe sango akasi no bonamti a bien avant donc nikande bo biso bonebele la sumwe no dipo no so biso ditakita omsongi buka bakoko bina batawa na buka basa moso ne dikumono tumba ba uma nyana oni punda polygamie était un peu accentuée muna te ata beno busa gbese bito ba to balalo et puis bito bata ba yakita oni punda ni kasonde ti bibule bonebile ba fa ko cité no bonamti ba ba fa ko cité no bonamti basana bakoko bon bilongi ngompenu atimbiso wo bilongi ngoma we no monde ba pule no uma yena ndami tinya NBC nyino owasa bumawa Nya buma wa boso buma betate bilalo de buma boso badende mo nya na buma batani bade mo osongwa patriarche ndene toso jane. Donc basende de buma ba boso utande uma ninda mitinya NBC no osongwa belongi ngom buma bulonse ba botande osongwa nde buba boso bukweso bien après bulonse ba pe badende mo osongwa mbima mukoko nuta moya ebulebele sans bo bopera buma bina osengino miango bwa buma wa bulebele mondo buta bulonse ba osongwa mbima mukoko nde badeno mo. Donc nika nde mambo ma matombino de bonebele bata ba bene miano na d'ici là ba me poja oye au plateau. Donc uma ye na leno wenge nyana belongi ngom kanena kwano un peu plus haut ata abuti bana ebilaka ye bata ba abuti ya négociation ya bamiangadu na nika nyoloma opende mamo belongi ngom de ebilaka ya tano abale na pongi nyungao na we dise bunabao. Donc c'est à peu près ça nje na etumbi. Donc ebele asisu otolambo nje na mbana bino miango mena mutate batate buma batidino nika ende eluka na lobi dedo na makaka ngonja manfred ba banende bata batata buma babonebele batidi pe bebema bedia pe longe na te tata. Donc mambo dita meme na mo bato be masonta no bane bo pe bo basonta mo nde ye nde nje na ye nde to ebele asisu tolambo asisu tolambo ponda pe musango muta nyana ponda ina ebu ndudu ebele asumono di diodoni ancre nyana ni bato osengino miango ni bo biso dina la dedo ani ka asumono mo baba se no mo miedi akwande na kem e mapula mbolo a plande na bonebele bebe pe sous égide ya akwa nyana bonebele avant batana bapongi te nyunga bakusi te. Bon, c'est un exemple quoi, bakusi te lambo toka 1000 francs bangambwa bunaku 400 bape ine 600 ba bene mo. Donc ni kete ilingise ba donc monde mundude bele akwa no na ke mo e mapula mo ni aplande na bakala babwe mo wonja na na bakala babwe mo wonja na asi biso di be pe wasa betate di ba bonaku ombusani kande bakala babu no so biso titra king babu no yume bele titra king monde premier king dedo nde moto nyani avant eyume bele atande ebule bele. Donc c'est à peu près ça. Et pour le ndude bele pe nanu ta nusumoni ang ponda baba ese no moya bakala baba ese mona oni plateau. Donc biole no bato be wo mambo ame mai lalu obe mbona bon, en fait bio bone bele obene basa obene pe bakoko be na be ote wa place ndi na bio babwende bone bele ni titre to sona bone bele pukate bebe pe wasa betate di babu na kue ndakwa na kem bato bese benyani plateau. Donc basa bakoko donc basa bakoko bone bele na bona mti be na be onyani plateau. Donc afranna babwe ba ni wonja na bebe pe sous égide ya bonaku monde bakala. Bon, obina ba bato ya patabema pour mieux régner il faut diviser. Donc mambo amata soma malalo utabene to soma ne buna canton bel obene bele bele obene pe buna mbila buna mbila obene pe biso.